Sakantikon ia Hans World channel-ona rimchaksoa. Iano na·simang ba·ra sikani pattern, jekon an·ching basic bodice block ine agana, uni gimin da·o joljol video skianirangko niangna gita man·gen. Da·o a·bachengna gita an·ching paper, scissor nanggen, pen nanggen, measuring tape, scale, brown paper, newspaper, ong·jaode brown paper-ko use ka·on nambata. An·ching brown paper-ko ge·gni dake tepna. Dakemingna da·o shoulder to chest maike man·a uko nianggen. Shoulder to chest. Shoulder to chest-ko man·na an·ching chest divided by 6-ko plus 1.5. Angni chest-o 36, iko divided by 6 plus 1.5 man·o, 7.5 man·a, uko an·ching mark ka·chenggen, 7.5. Dakemingna da·o joljol shoulder to waist. Ukon 18 inch dongen, na·song iri full length, na·song jegitaba donna man·aigen. Dakemingna an·ching ia chest-ni line-ko salgen, waist-ni line-ko salgen, dakemingna da·o shoulder line-ko salgen. Uni joljol an·ching maike neckline width-ko man·a uko nianggen. Neckline width, angni neckline width-de 6, 6-ko divided by 2, uni 3 ong·gen. An·ching uko 3 inch-ko mark ka·gen. 3 inch-ko mark ka·ani ja·man da·o width, neckline depth, uko 4 inch ka·a, ja·mande an·ching uko box tarigen, square. Uni ja·man diagonal line salgen, dakemingna uko measure ka·gen, measure ka·o 5 inch man·a, uko divided by 3 ka·gen, uno 1.14 man·a, uko an·ching mark ka·gen, uko an·ching neckline, ian front neckline ong·a. Salgen, dakemingna da·o an·ching back neckline, 1.5 inch dona. Na·songni skasa maike dongen. Da·o shoulder, shoulder-ko divided by 2, angni shoulder 12 divided by 2, uno 6 inch man·a. An·ching 6 inch-ko mark ka·e ja·man uko chest line-ona saltanggen uko. Da·o dakemingna shoulder width, shoulder width-ko 1 inch, 1 inch mark ka·emna iko neckline width-oni shoulder slope-ona salgen. Dakemingna da·o an·ching iako half inch ra·gen. Half inch, 3 inch ong·a. Mark ka·ani ja·mano joljol an·ching chest-ko nianggen, chest-ko maike man·a. Chest round-ko, chest-ko divided by 4 plus 1 inch. Chest angni 36, iko divided by 4 plus 1, uno 10 inch man·a, iko 10 inch mark ka·anggen. Mark ka·ani ja·man joljol an·ching waist-koba nianggen. Da·o joljol waist line-ko maike man·a, waist round. Waist divided by 4 plus 1 plus 1, 2 inch. Dart-na 1 inch dona, dakemingna seam allowance-na 1 inch dona, ukon 2 plus. Uko angni waist-ara 30, uko divided by 4 plus 2, ong·ode 9.5 man·a, uko 9.5-ko an·ching mark ka·ani ja·mano scale salgen, chest line-oni waist line-ona. Uniko ja·mande da·o an·ching armhole line ba sleeve round. Uko an·ching half inch, 1 inch dongen, o half inch. Iko da·o an·ching line salgen. Ia back armhole. Uni ja·man an·ching maike dart-ko man·a. Na·song picture nikna man·a, iko maike dart measurement ka·na nanga. Nipple to nipple. Iko divided by 2 ka·na nanga, angni nipple to nipple 8 man·a, iko divided by 2 ong·ode 4 ong·gen. Dart-na. Uko ka·ani ja·mano, uko 4 inch-oni 2 inch down ka·na nanggen. Ian apex point. Apex point-oni 1 inch down ka·na nanggen. Ia 1 inch doni an·ching ia waist line-ona an·ching line salgen. Straight line. Dakemingna an·ching da·o 1 inch donamo, 1 inch-ko an·ching half half ka·gen, ua half half. Uko ka·ani ja·mano uko line salgen. Ian back neck sleeve, ian front sleeve, ia back neckline, ia front neckline ong·a. Da an·ching uko joljol cut ka·gen. Back sleeve-koba cut ka·ebo. Dakemingna shoulder slope-ko cut ka·bo. 1 inch down ian shoulder slope ong·a, ukon cut ka·bo. Dakemingna ia back neckline. Jeman an·ching ian center front ong·a, ian front bodice block ine agangen ikon. Iko an·ching da·o back bodice block tarina gita iko trace ka·gen. Trace ka·ani ja·mano an·ching dot-koba trace ka·gen. Chest line, iko da·on line salgen. Ian chest line. Ian waist line ong·gen. Back waist line. Da·o an·ching maike dot man·gen back-niko nina an·ching 4 inch-ko mark ka·ani ja·mano iko 1 inch down ka·bo. 1 inch down ka·aniko da·o waist line-oni iko line salbo. Ian center front, center back ong·gen. Ian center bodice block ong·gen. Dake an·ching front bodice block-niko back-ni sleeve-ko an·ching cut ka·gen. Neckline-koba cut ka·gen. Ian ong·jok front bodice block. Ian back bodice block ong·jok. Iko cut ka·gen. Ian ong·aijok da·alni video-de, ian front bodice block, ian back bodice block. Uandake mikkangchango video-ko man·sona gita subscribe ka·e notification bell-ko sikdepna gualnabe. Mitela. Bye.